kaon nga hatig. Mga isda haon na mga nalupad. Balyay Glinda. Bisan lang tong asing kilo nga isda doon kan Rubit. Hatig tutubong sini kay Roman. May busag ho. Nangyara niya kan eh. Yuk. Ay, anin. Yuk. Yuk. Pakadinga. Ay, Tik. Tik. Pakadinga. Pato. Nanay itong pato. O ano. Panglangoy gud talaga kanya. Sige. Nugad-sugad law. Ala, lupad. Atay, gilupare gud mga gilap diyan pa ko. Yukyu. Payukyu. Mapanghak si Yuk. Asik ka ni.